Вӗренӳ учрежденисенче халӗ юсав пырать, анчах та рабочисем хӑш-пӗр чухне официаллӑ майпа ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫавна май тӗп хулара тӗрӗслев иртет. Ӗҫ инспекцийӗнчи, налук службинчи, прокуратурӑри тата Шупашкар администрацийӗнчи специалистсем кунсерен ҫула тухаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти 39-мӗш шкулта пулчӗҫ. Ятарлӑ ушкӑн кунне темиҫе вырӑна ҫитет. Ку пиллӗкмӗш объект. Шкулта виҫӗ подряд организацийӗ вӑй хурать. Вӗсем хушшинче ятарлӑ килӗшӳсӗр ӗҫлекен рабочисем пулма пултараҫҫӗ. Шӑпах ҫавнашкал тӗслӗхсене тупса палӑртас тӗллевлӗ комисси. Строительсем шкулти туалета юсаҫҫӗ. Кӗҫех стенасене штукатуркӑпа витмелле. Сӑмах май, ҫак ӗҫе тума бюджетран пӗр пус та илмен. 400 ытла пин тенкӗ шкул хыснинченех уйӑрнӑ. Питӗ кивӗччӗ туалет вӑл пирӗн ӗҫлемен тесен те юрать этот. Мӗншӗн тесен унта ҫӳреме майлӑ пулман ачасене. Хупӑнса тӑнӑ ку туалет. 77-мӗш ҫулта ремонт тунӑранпа ку туалета ремонт туман пулнӑ. Официаллӑ майпа вӑй хураҫҫӗ е ҫук, хӑҫан кунти ӗҫсене вӗҫлемелле, пӗтӗмпех тӗпчесе пӗлчӗҫ налук службинчи инспекторсем. Подряд организацийӗнчи рабочисемпе паллашрӑмӑр. Вӗсем хӑҫантанпа ӗҫленине палӑртрӑмӑр. Ӗҫ укҫи пирки ыйтса пӗлтӗмӗр. Ҫак даннӑйсене пӗтӗмпех хамӑр документсенче палӑртса хутӑмӑр. Малалла ӗҫре усӑ куратпӑр, тӗрӗслӳсем ирттеретпӗр. Ҫак тапхӑрта августчен, август уйӑхӗччен ытти вӗренӳ учрежденийӗсенче, садиксенче тӗрӗслӳсем ирттеретпӗр. Тепӗр подряд организацийӗ ҫурт тӑррине юсать. Ӑна шкула хута янӑранпа та ҫӗнетмен. Кунта икӗ рабочи вӑй хурать. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, пӗр уйӑхшӑн 50 пин тенкӗ ӗҫ укҫи тӳлеме шантарнӑ. Шкулта тӑрӑшакансем те вӗсен ӗҫне асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Капиталлӑ ремонтпа ӗҫлекен подрядлӑ организацисене тӗрӗслесе тӑратӑп. Вӗсем кулленхи ӗҫӗсене пӑхса тӑратӑп. Малтанах килсессӗн подряд организаци ӗҫченӗсемпе охрана труда тӗлӗшӗнчен инструктаж ирттеретпӗр. Кайран вӗсене кашни кун килнине, кайнине, апат вӑхӑтчине тухса кайнине тепӗр журнал ҫинче эпир ҫырса тӑратпӑр, вӗсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ку планланӑ тӗрӗслев. Ҫавӑн пекех рабочисем хӑйсем инспекторсем патне ҫӑхавпа тухни те пулать. Ун чухне налукҫӑсем организаци ертӳҫипе тӗл пулаҫҫӗ, документсене тӗпчеҫҫӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тата тепӗр пӗрлешӳ хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмре ӗҫлетчӗ. Рабочисен сӑмахӗпе, вӗсен пӗр уйӑхри шалӑвӗ 13 пин тенкӗ. Ҫакӑ вӗсене тивӗҫтерет. Инспекторсем ҫак тӗлӗшпе документсене пӑхса тухасси пирки каларӗҫ. Ҫакнашкал рейдсен усси куҫкӗрет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 4000 ҫын ятарлӑ килӗшӳсӗр ӗҫленине тупса палӑртнӑ, явап тыттарнӑ. Ҫапла майпа республика бюджетне 16 миллион тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Вӗсенчен ҫурри Шупашкар хыснине куҫнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.